Peb tuaj txog puag tom tshav nyuj no na. Ib pliag no ces peb mus muab nkawj thiab muab dais ua su thiab ua hmo na. Peb tuaj txog no 10 moos tawm. Nej raws saib peb thiab, saib peb yuav muab nkawj muab dais zoo li cas rau peb sawv daws saib na. Yuav mus txhom ntses thiab, muaj ntses coob kawg no sab tom no. Peb tuaj txog chaw, txog chaw ntawm tsheb lawm. Peb yuav mus puag sab tim ub, puag tim no, puag tim lub tsev tim no, puag tim lub tsev tim no. Peb tuaj txog puag tim no na. Lub no yog lub Pham Xij na. No lub Pham Xij nyob qis zog. Lub Pham Hab yog lub no na. Lub tom no yog Pham Hub. Lub no Pham Hub, lub Pham Cev yog lub sab tim no. Twb pom tsis tseeb. Pham Xib yog lub pob tsuas dawb paug ntawd. Pham Xib sab tom lub hav tus tus tod ces Nab Taub no, Nab Taub xav xeem. Nab Taub los. Dhau ntawm lub Pham Xij no ces sab tod ces yog Nab Taub na. Dej Nab Nkeej nyob hauv xwb na, dej Nab Nkeej nyob rau hauv no. Lawv nrau kev tsheb tid liab ploog. Peb yuav mus ko taw, peb yuav mus ntawm no, mus ko taw no puag hauv no, mus rau puag tim lub tsev tim no, puag tim lub tsev dawb dawb tim no. Thaj tsam li ntawm ob lav kev mus qhov no tiag. Deb tsawv thiab. Thaj tsam peb lav na, ces rov los thiab ces yog rau lav xya lav. Tab sis peb mus nce toj nqis hav ces deb dua. Nej npaj siab caum peb mus na, seb peb mus muab dais zoo cas peb mam li tso peb nej saib. Nqis hav, kev mas pib pauj pib pauj lawm xwb. Peb lub khob hauv dej. Qhaib thaj hav. Yog hais tias tsis sab no tab sis mas hle loo tsho na. Peb tuaj tau peb lav los plaub lav no na. Yog tias deb kawg ib lav xwb tab sis mas, yog mas ntxiv ib tug leb xum rau ntxiv. Lawv tias ib lav no mas yog 10 lav. Peb ces xav qhov ib lav xwb no tuaj, twb peb lav plaub lav no twb tsis tau txog chaw. Qhov chaw peb tuaj yog tuaj qhov tid, puag tim no tuaj. Puag tim roob tim no, tsheb nres puag tim no. Peb ntu taw puag tim tuaj. Deb tiag tiag. Peb tuaj vim lub roob no puag sab tod mam li los tshwm no. Ces mam los mus no. Deb kawg li. Cov yawg mus tau ces 10 lav ces lawv tias ib lav. Lawv tsis hais ntawd ces yus tsis tuaj. Yus xav tias ib lav xwb no ces tuaj no has cas twb plaub lav tsib lav no, twb nyuam qhuav txog nrab lawv twb tau txog nrab thiab. Zoo qhov tias ntawm no tshav tsis kub, muaj cov hav ntoo loj no txias txias thiaj li ib nyuag kheev zog xwb. Txias npaum no los ib yam ntawm no ces hnav tsis tau tsho li lawm. Ntawm no, puag tim thaj teb zaub nyuj tid lawm. Dhau lub puag sab nraud thiab. Tej kwj ha no mas Ntim muaj liab muaj cua kawg hauv no. Txog kiag thaj zaub nyuj na, txog thaj zaub nyuj puag ta peb tsom tsom lawm ntag. Deb kawg, tab sis ntuj los nag, zoo tsis tshua kub tsis tshua sov heev lawm, tab sis mas ho nkos zog thiab. Tab rau khau raj ces nyaj yuav kheev tab sis mas ib ce ntub tas. Cov yawg ces ceev ceev puag pem ub, tswv kawm wb, yawg ces hnav tau tsho thiab. Yog ob lub npas laus, ib lub npas laus pem ua ntej, lub npas laus nram qab. Caum tsis tau sawv daws li, tsam no sab. Tsam no yawg rau deb puag pem lawm, ho peb yawg tsis kam mus lawm, kom kuv lawv ob yawg qab mas saib hluv taw mus xwb. Deb tau tiag, nplua nplua nplees nplees xwb. Nram no ces hav tsawb liaj xwb. Tuaj puag nram no tuaj. Hav txias txias tas zog xwb. Peb mus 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 txog pem xub daiv ces xub daiv ntuj los nag xya hnub xya hmo cov daiv tuag tag na. Ces peb yuav los ntov siav no siav khoob tag thiab ces tib no peb rov qab los tsev. Vauv dav tuaj ob zaug nkaus, peb zaug nkaus. Tsam no kub ces tau dej xwb na. Txhob tib tib nqi, lus 4 xees 5 xees los kav tsij noj, kav tsij yuav coj los ntswg mov nplaum xwb. Txhob noj ua tug, txhob noj ua lus, noj ua khij xwb. Kim dhau lawm thiab deb dhau. Txog nrhiav noj nyuaj dhau. Cov dej twb daj tsawv, haus dej xwb tsam no. Haus ces twb taub dej tag, muab ob taub dej coj los ntim. Haus dej. Ces cug dej cug no cug rov qab na. Cug na. Tsis leb dej. Tsis leb dej. Tsis leb dej. Haus tso. Tau kuv haus tso. Yog cug dej ho qhov no mas lam hais mas. Li kuv hais tsis laib tiag. Cug kiag nce toj xwb. Cug dej mas cug li no. Cug li no thiaj yog cov. Lawv tias cug thuab qab no mas cug tsis laib dej haus. Tsis do. Peb mus muab tsis laib daiv ces thiab no peb los muab siav. Taub siav nyob puag saum no. Xov tooj on xwb tsis pom. Nyob ntawm no, tsuj tsau tsis pom lawm. Peb tso yawg dais no muab, muab daiv tsis tau, muab daiv ces tsam no ces pom tseg xub siav thiab tseg xub nkawj los peb ntov kom tas lawm. Thim lawm, tsis ua no ces tsis tau noj, tsis tau hmo lawm. Tseg lub pob tsawb los peb yeej muab ntov tib si los lawm. Hmo no ces yog tsis tau siav thiab tsis tau nkawj ces peb ces kawg noj mij thiab noj poom ntse. Tsam no ob yawg no yog ob tug hom nab pha tuaj ces tsam no nkawd yuav tsum tau ua kom peb tau hmo noj na. Ces peb tsis tau hmo noj tsam tsis, peb ho chim rau ob yawg thiab ces tsam no ob yawg ua tiag lawm. Cov siav nyob ze kev no ces peb muab xyuas tag nrho ze txoj kev peb taug tuaj no. Yuav pees leej, pees leej yuav ua aib muaj khiau. Tsuab yuav muab siav, siav nyob puag saum no. Dub dub puag saud xwb. Thaij me ntsis no xwb ces yuav mus puag nrad. Ua cas yog siav txhob maj ntov. Yog maj luaj li. Nqa khoom rau koj los. Nqa khoom los mus. Peb ces ntshai ntshai peb tseem nyob tog tom no xwb peb tseem khiav puag nrad. Puag saum no. Tus hnav khaub ncaws mas, tus hnav cov khaub ncaws kas no mas thiaj li kab nyob na. Txhob tias koj thev ces koj txawm muab peb xua xua. Cov no daiv dig muag los? Tsis yog, me nyuam nkawj xwb. Nkawj los? Puas tas? Nkawj, xub puag puas tas. Tam no peb tab tom muab xub siav saum no. Yog pem no tawv tas tas, yog pem no mas tsis hnav xuv li no. Khiav kom yeej. Puag saum no. Peb cov tsis keej ces peb ua ntej xwb. Nws cov keej lawv mam lawv qab. Nws muab tau los lawv mam nqa lawv qab los na. Yog xu tes nplawm xwb no na. Tawv tas tas. Siav. Nws txau tau tuaj puas yog? Ib taub siav. Yog koj txhob ntaus tes cov me nyuam. Kav tsij ntaus tsuag tsuag, me nyuam los tsis coj li ntag. Cov nkag ple muaj ntsis ua ntej ces yog. Tam no ces peb los txog no ces peb ntsib ib txoj kab daiv lawm. Ces peb xoom xaim nyob sab tom no. Ces peb tos lawv xub no, peb raws xub no noj xwb. Yog xub siav, nplawm cov koj tag. Kawm nkaus ntxiv tes nthos nkaus tib kaum. Tus na, tus na. No ces muv los xwb los yeej ntshai li, tus muv tsaw saum yawg nrab qaum yeej ntshai ntshai xwb. Mus lau yog. Plev koj, plev. No yog siav, no yog siav, daiv taub los. Tseem yog xub tuaj. Peb mus puag nraum ub los ces tsis laib daiv ces peb tau ib xub nkawj thiab ib xub siav. Ces peb los txog ntawm laj roob ces pom daiv ya lawm. Pom daiv ya ces tsam no peb tseem tsom daiv. Yog nyob puag saum ntoo no. Yog nyob puag sab tod, pom daiv ya los rau sab tom no na. Peb tseem pheej tsom tab sis mas tsam no twb lig twb yog 5 moos kheeb. Daiv ya los tsev xwb ces peb chob kab rau daiv tsis noj lawm. Ces peb khi tsis laib khaub hlab, ib sij pom ib tug los. Puag tom no, ib yog nyob puag tom no tsom puag tod. Xoom xaim nyob deb tsawv nrad. Yog tsis pom ces tag kis sawv ntxov peb mam qab tuaj tsom dua. Tau ntau kawg thiab, muab laij tau ob lus tawm thiab na. Muab rho tau ob tais xwb. Kab tias hmo no peb tau ntxuag mov thiab ntxuag cawv. Qhov no mas ntxuag mov mas tsis hais na, tab sis ntxuag cawv. Ntxuag cawv thiab rau kua kom ntau tsawv tau ntsej mov. Ub, tav tam no twb 9 moos, pab yawg mam los lawm. Hnub no peb tau ib taub nkawj thiab ib taub siav xwb. Tos lawv cov kauv los peb mam noj hmo. Nws dab tsi tus kauv? Yog hnyav ncawv nrub qaum xwb yog dab tsi? Ntawm koj yog dab tsi na? Npias xwb sav. Nej puas ev peb cov nra nrad los? Nej puas ev peb cov nra peb cov hnab los na? Tsis pom nej cov kauv thiab, peb lam noj siav thiab noj nkawj xwb lauj. Peb cov daiv pawv tuag tas. 9 moos pab yawg mam los, peb ces yoo saib tos lawv. Cas xa tau tib co npias los, Nyab Laj los xwb lauj. Tau cov taub hau tsov no. Lub neej tuaj yos hav zoov. Hmo no peb tsis tau dab tsi li ces peb noj me nyuam nkawj thiab me nyuam siav thiab noj qav. Twb yog 10 moos kheeb na peb mam li noj, mam li tau noj hmo. Tsis yog yooj yim kiag, txoj kev yos hav zoov. Thaum tau kuj tau ntau kawg, thaum tsis tau kuj tsis tau. Peb noj hmo, cawv loj tas tas. Npaj no coj cov hauv nab tuaj noj qav. Hauv nab tuaj ntaus qav. Tso koj teeb hauv no. Twb tsis yog qav, tsis muaj khiaj xwb. Koj tias maum pha ntaus qav no, muaj ib co maum pha ntaus qav thiab. Me nyuam, nws yog daiv. Twb tsis laib daiv, cov maum pha, cov maum pha cov daiv tuaj txog tsis laib daiv noj siav. Daiv tuag tas thiab, tsis lawv muab tas thiab ces peb thiaj lam noj qav thiab, noj siav noj nkawj xwb. Tshaib plab ces dab tsi los yog khoom noj tag nrho.